KSA hin jesimet portimia kimang kuate PN ponsi inglong asuaphan akejoi pen longle patta keron pon ason thak-thaksi 28 January 2025 farni lakhain koira trok dorbagori MEC constituency ki parlo pon Upper Rangsali polling station sanong sitami Upper Rangsali arat aphan ke damtang arkoi ni phai inkorener kep arni pharoi sirain koi susi along le patta ron pon Bangso Mayalong Upper Rangsali polling stations president Longkiram Hanse kachitong dunalong Upper Rangsali areas SGB Joy Singh Hanse alang litum penchenglok penangan ki ongdung arara tum chetong dun rinti si mithang along lepata chodeng dun rinti Longle patta keron pora maya long pen Rangsali arat kiduan mithang along le patta chodeng dun si alang litum ninga klong pen dorbagori IEM Richard Stock biaphan kachoro pajir ponsi bangso amai mesen pen pajut pon during pen Thompson terang report KTV News